A cheu nih kan sung cang an ti tu hi kan ngol ding a si ti hi an chim bak mi si. I ma cu zei ruang dah si hnga ti khi ka hei ruat ve i nai hrawng thlahran in kan vun chim si ahcun tahchunhnak ah kan lak ciami Tonzang, Falam kan kil kho lo an ti. Cun khatlei ah ralhrang nih an hrawhmi an hrawh cikcek i khuarupa aa cangmi Thantlang i ummi ralkap tlawmte zong kha kan tei kho taktak hna lo. Thantlang hmanh zong kan la kho taktak lo an ti. Cun langhngan bakin Kawlram in motor he lampi a zul i a hong kai cuahmahmi kha kan kham kho fawn hna lo. Hakha kan khualipi tiang an phan i atu cu atu nai nan vun chim bantuk khan in Thantlang lei hna an vun i chep pah ti bantuk kha kan vun theih. I cucun nai hrawng i Laimi chungah raldohnak kan ram kong kan thilhran nganpi a si i minung tampi cu nih cun kan lung a kan donghter ti hi keimah pumpak ka hmuhmi si. I zeiruang dah si hnga ti khi keimah ruah in ka hei ruat ve kei cu ram i hruainak kong a hngalmi ka si lo caah ka thinlung ka hei ruahmi cu a pakhatnak ah Rampi yuaitu an timi a hmaan lomi hrokhrawl thimnak kha an tuah i cu thimnak an tuah dih cang caah khan an si khawh tawk in rammi kha pressure kan ti lai cu an kan namnet lai phunphun in harnak an kan pek lai ti kha cu ruah ciami si ko. Makha harnak an kan pek an pek lai kanmah kan cozah hi le ah hin i kir ko hiti hin hmailei kan kal kho ko lai ti kha biatak te an i zuammi ti kha zapi nih kan van theihmi si. Asiahcun biahalnak pakhat bantukin ka thinlung ah ummi cu zeidah si ti siahcun asiahcun kha kan lung a dong. Teinak kan timi zong zei tiang dah si ti zong kan i fiang lo atu he. Tei timi zong kan i fiang lo, sungh timi zong kan i fiang lo. Asiahcun a lung a dongmi vialte hna nih kan ruah awk a si rua tiah ka ruahmi cu asiahcun kan ngol kho taktak lai maw ti hi biahalnak nganpi he vun chim ka duh. Kan fanu dawtdawt, kan fapa dawtdawt le kan biaknak zeirel lo takin fak takin kan pastor te tiangin a kan thattu, a kan nawngtu, duh paoh in a kan tuahtu minung he kut i tlaih in rawl kan i hrawmṭi kho taktak lai maw ti kha biahalnak nganpi si ko tiah ka ruah. Chungkhar zong kan ser kho taktak lai maw ti hi ka ruat ngai. Zeicah kan ti si ahcun kan Lai phung ah khin kannih kan khua khi hlan lio liandang ral timi khi rak um bal ve kaw. Mah liandang ral lio ah hin kan pu le kan pa nih an rak kan chimh tawnmi cu khuakhat le khuakhat i doh tikah kan i thah i kan thi a luan ahcun remnak tuah ta loin chungkhar khar ser khawh si lo an ti. Chungkhar khar kan ser ah khin dawtnak pe ti ko cu tiah chungkhar khar va ser zong khin cu chungkhar khar cu thlu an chuak lo ti si. A ṭhen hna an i ṭhen, fanu ṭha fapa ṭha zong an nei lo. A fawinak cun innchungkhar khar ṭha an ser kho lo, miphun an ser kho lo ti kha cucu an rak kan chimh tawnmi si. Cucaah chim ka duhmi zei si ti si ahcun nihin ni a kan thattu, a kan nawngtu, kan le kan lo vialte zong a kan hrawhpiaktu nih nan le nan lo nih a rawkmi vialte zong kan ser dih ṭhan lai tiah an kan timi hi kan zum kho taktak lai maw? Cun anmah he kut tlai in hmunkhat ah rawl kan i hrawmṭi kho taktak lai maw ti hi cucu a si kho ti lo tiah a timi hna nih biahalnak kan chungah um seh ti hi ka duh ngaingai mi si. Cun khatlei ah vun chim ka duh ṭhanmi cu atu kan CNA pawl hi kum 30 ring lo kum 40 le an hun i chep cang i ramtang ah ral an do cang. Miphun caah an nunnak tampi an pek. Nihin zong CDF hi kum nga an hung tling cang i kum nga chungah nunnak tam tuk a liam. Atu i kan chimmi a rawkralmi vialte kha chim cawk lo kha a si. Asicun mah hna pawl hi hal tuah hna usih law nan kir lai maw? Nan um rih nan um huam rih ko maw ti hal hna usih law ah a si kan ngol awk cang ko tiah an kan ti lai maw? Anmah bak ramtang i ummi raldomi nih ah kan si kho ti lo kan ngol awk si ko ti an ti si ahcun zeiti awk ṭha lo. Cun khatlei ah ralkap an si bantukin biakamnak tampi an nei. An hawinu an hawipa nunnak an pek tikah a nungmi ralkap nih chiatserh bantukin bia an i kammi cu Dam vei ah siherh lo tein va kal cang vanram tu kan i tong lai. Na nih hnu hi kan nunnak dihlak in kan run zulh lai tiah biakamnak nganpi an nei. Asiahcun a thi cangmi kan thlarau hna hi pastor lei hoih in thlarau lei hoih in kan chim siahcun a thi a thi cangmi hna thlarau hna hal hna usih law a za cang ko ngol cang ko in kan ti hnga maw ti hi biahalnak nganpi ah ka thinlung ah um ngai ma cu. Atu ko hin chim bantuk khan in nihin ni caan ah ramtang bak kan nunnak thap in rian a ṭuanmi hna nih kan kho ti lo an ti si ahcun zei he dai lo lai kan ti si ahcun nihin ni media kan hmanmi le kan tangka kan hlutmi le kan pekmi vialte hi khi zei kan ti lai rian ṭuantu um lo nam tong va chiah sawh bantuk kha si a e sawh dingmi kha rak si. Mah nak cun in tuah lo hmanh kha ṭha deuh ko. Cucaah chim ka duhmi cu nunnak a pemi hna nih hin bawmh lo zong um hna usih law an kir tak lai maw, an ngol taktak lai maw ti hi kei cu ma cucu biahalnak nganpi ah vun chiah ka duhmi si.